decide. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Trees inside of me. In this desert I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. So yun, punta na tayo dun sa dagat. Oh my God, lapok. Wala pang daanan. Hadi kami yan nasa dagat. Mag-intro. Oh. Ano ba sa ni Tito Liit. 32 na si Tito, no? Oh, 33rd daw. 33rd. So, ayan sila, guys. Dito kami sa Pandayan. Wait lang. Pero puro bato. Punta natin sila. So pataob pa siya, guys. Palaki pa yung tubig. 1.9 na lang ata yung tubig ngayon eh. Ayan. Dito kami kasi mura dito yung entrance. Dabok is real. Nagbibilang sila ng uling. Paramihan daw sila ng uling. Ilang nakaraon, bibigay. Ay, laki. So, hi guys! Masarap! Mama! Hugasan nyo kung pinagkainan nyo, ha? Hugasan yung plato niya, na? Jude! Dogyot! Si Lola! Gatanaw sa iya mga apo. Sana nakano na iya sa mata. Langoy, jam-jam.
Para sa itong cake na yan baga. Ano ba yan noy daw? Ang taray. Kaya di ba sa dunok na darin? Tulong na da. Hey, happy birthday! Happy birthday! Oh, sino may birthday? Ini siya. Naumod! Kaya pag-ibutang mana. Oh, ate Juan. Busy Sinda, busy. Oh, ha? Nana naman yan ni Jujud? Sil, ano yung karador? Ate Michelle! Hi, Anay! Upload kayo ni sa YouTube. Kaluy man sa ng mga puti, ano? Gasuay lang ani. Ina na sa imo, ina na sa imo. Tama na ina niyan. Oy, ni bitu bitu be. Subuhan. Wala dito malamig na tubig oh. Diri lang ako. Dili ko ulan tubig. Sa kulay blue. Oh, TikTok pa more. Mama, chicken dili na. Ha. Keng keng. Ha. Ini makadik ng sarili.